Madhurâ. Mangkat hajji, dâ' ta' ka bandara, dâ' ta' bâk ngadâ', langsung nyelodor ka atas pesawat. Polana bân dâ' ta' ngadâ', dâ' ta' nyelodor, neng è korsè sè adâ'. Dâ' ta' ngocong nomor korsèna. Nèka orèng Madhurâ. Nèka orèng Madhurâ. Iyâ, entar bi' pramugari, "Mohon maaf, Bapak, kursi Bapak bukan di sini, kursi Bapak di belakang." Ku ta' ngerti. Betartep. Mending tartep sampèyan. Sè ngadâ', Pak. Kok dâteng ngadâ'? Dhâddhi kodhu dâteng, yâ. Pas tolè ka pramugari, "Kakè sapa?" "Saya ini pramugari, Pak." "Apa pramugari? Pokoknya tak tenang niki." Ya, kalau di kendaraan umum di darat itu kernet, Pak. Wah, cak pun kernet. Lah, pramugari, entar ka pilot. Pilot, minta tolong. "Pak, ini tuh ada penumpang, bukan kursinya didudukin, sudah dikasih tahu dia pun tanda." Coba, kalian orang Madura nih, saya ndak sanggup sudah nyari pramugari. Pilot keluar dari anu, entar. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Mohon maaf, Bapak." "Oh, kenapa, Pak?" "Ini bukan kursi Bapak, kursi Bapak di belakang. Ini punyanya orang lain. Maaf, Pak." Bengkok kan ngoca', tartep kok. Takut aku dia. Takut aku. Tak ngerti kata. Kakè sapa? "Saya ini pilot, Pak." "Pilotnya apa?" "Ya, kalau di kendaraan di darat itu sopir." "Aduh, jagung sopir." Engko' rè mangkat haji. La ta' apa-apa sè pilot. Paèngan, awal rè Madhurâ. Rè Madhurâ rè kok takona ka kiai. Congok neng rombongan niku bâdâ kiai. Pak, sè pilot entar ka kiai. "Assalamualaikum, mohon maaf, Pak." "Ya, ada apa, Pak?" "Ini adalah masyarakatnya jenengan ini. Bukan kursinya, Pak, ini. Mulai tadi disuruh pindah, nggak mau. Ini bukan kursinya, Pak. Saya ingat kalau masyarakat Madura itu takutnya itu sama kiai. Mohon maaf, Kiai, mohon minta bantuan saya ini, Kiai." Oh, beres, kan, Kiai. Kiai Madura. Kiai Madura. Ya, amat oleh hadis kalau kiai Madura menjaga nikah. Nah, kiai ini ngaji kan. Kiai Madura kecap angkat. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Agunan dia. Paes. Wah, bagus. Èngghi, Pak. Sampèyan ongghâ haji, Pak? Èngghi, Kiai, abdhina mangkat haji. Alhamdulillah, Kiai, paring tekka mangkèn panèka abdhina, Kiai, panèka rato-ratona kabbhi apa abdhina haji. Ongghuwân sampèyan haji. Èngghi, Kiai, ongghuwân. Wah, sampèyan mon haji, ya, jhâ' toju' kanja. Nèka korsè adâ', nèka jurusan Jakarta. Mon sampèyan haji, ya, ta' rowa neng budi, apa langsung gula, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa syukru lillah ala jami'i ni'amillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammad. Sahibil mu'jizati wa syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a rusydah min yaumina hadza ila yaumi liqa'illah. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada, amma ba'da. Ashabal fadilah was samahah, sadhâjâ para alim, para ulama, para para ustad, segenap guru-guru ngaji sè ampon hadir neng è majelis ka'dinto, utamaèpon guru kita bersama, ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Ahmad Fauzan Zaini, Murabbi wa Mudirul Ma'had Miftahul Ulum Karangdurin, jhughânan keluarga besar pengasuh Pondok Pesantren Betet. Moga-moga beliau senantiasa dirahmati oleh Allah, èparèngana barokah omor, kesehatan sè samporna, istiqomah, barokah dakwahnya, barokah ilmuna, barokah pondok pesantrenna. Amin, Allahumma. Ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Abdul Qadir Aziz, pengasuh Lembaga Pendidikan Islam Samratul Ulum, beserta segenap keluarga besarèpon è ka'dinto tempat, sè kasadhâjâna jhughânan sanget abdhina hormati tor ta'zimi, jhughânan kita doakan moga-moga beliau èparèngana perlindungan sareng ajunanèpon Allah, èparèngana barokah omor, èparèngana kekuatan, istiqomah è dâlem mengemban amanah Lembaga Pendidikan Islam Samratul Ulum. Amin. Sareng sadhâjâ para kiai-kiai sè laèn, sè abdhina ta' bisa mator asma-asma molja ajunan sèttong per sèttongan, namong ta' ngorangana rasa hormat bân ta'zim dâ' ka ajunan sadhâjâ, akramna wa ata'na rahimakumullah. Sa'adatal kurama sadhâjâ para seppo, para tokoh, tokoh agama, tokoh masyarakat, seseppo kampong, pemangku dhisa, utamaèpon Bapak Kapala Dhisa Pangtongghâl beserta segenap perangkat-perangkatèpon, sebagai orèng seppona masyarakat Pangtongghâl, mudah-mudahan beliau jhughânan èparèngana kekuatan bi' Ghustè Allah, kaangghuy bisa mengemban amanah membangun dhisa Pangtongghâl kalabân aman, damai, tentrem, makmur, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin, Allahumma. Kaulâ ajunan sebagai rakyat ka'dinto para rabu, kodhu jhâ' ghâ'-pegghâ' adu'aaghi pamimpinna. Karna manabi pamimpin ka'dinto ta' bisa mengkondisikan kabâdâ'ân, maka kegiatan kemasyarakatan tidak akan pernah berjalan kalabân lancar. Èngghi napa èngghi? Mon kabâdâ'ân ta' aman, maka madrasah, kegiatan belajar mengajar ka'dinto akan tersendat, pengajian ta' kèra bâdâ. Èngghi napa èngghi? Alhamdulillah, Pangtongghâl ghi' dâlem kabâdâ'ân kondusif, moga-moga terrosa kondusif. Amin, Allahumma. Sadhâjâ panitia pelaksana Haflatul Imtihan Lembaga Pendidikan Islam Samratul Ulum yang diprakarsai oleh segenap jajaran Dewan Guru, Dewan Asatidz, atas restu pengasuh, jhughânan atas dukungan dari sadhâjâ pihak sè ampon saling bahu-membahu bersusah payah, angorbhannaghi tenaga, pamikiran, jhughânan arta demi suksesnya acara ka'dinto, sè kasadhâjâna abdhina hormati. Moga-moga sadhâjâ jerih payah pangorbanan ajunan sekecil apapun ècatet dening Allah sebagai tambâna amal ibadah sè ètarèma. Ècatet sebagai wujud pengabdian li i'la'i kalimatillah, li izzil Islam wal muslimin. Sehingga kalabân keikhlasan dari para ajunan sadhâjâ, Lembaga Pendidikan Islam Samratul Ulum èdhâddhiyâghina lembaga pendidikan sè barokah, sè istiqomah, ta' ghâ'-pegghâ' dhâri orèng morok bân orèng ngajhi èlmona Allah ila yaumil qiyamah. Sadhâjâ sè nyècèp èlmo dhâri lembaga ka'dinto, sekecil apapun èlmo sè èkaollè, moga-moga dhâddhi èlmo sè nyambi kasalameddhân, èlmo sè nyambi kaontongan, èlmo sè nyambi kamoljâ'ân, èlmo sè nyambi kabahagiaan tor kajembhârân, dâ' ka abâ'na dhibi' bân dâ' ka orèng laèn, dhâri dhunnya sampè' dâ' ka akhèrat. Amin. Amin, Allahumma. hadirin, bapak-bapak kaum muslimin, sareng ajunan hadirat, èbhu-èbhu muslimah, sadhâjâ wali santrè, wali morèd, para undangan sadhâjâ sè sami-sami molja, tor moghâ-moghâ terros èpamoljâ'â sareng Ghustè Allah. Molja è alam dhunnya kalabân iman bân takwa, molja neng è akhèrat kalabân ngaollè rahmatèpon Allah, syafa'atèpon Rasulullah, barokahèpon para ghuru, para ulama, sareng sadhâjâ bângaseppo. Moghâ kaulâ ajunan sadhâjâ èpamaso' dâ' ka rombongan ahli sowarghâ. Amin, Allahumma. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja. Sabâdhâna abdhina mator bismillah, alhamdulillah, jhughânan shalawat bân salam dâ' ka Rasulillah sè ampon kita kumandhângkan ghellâ' areng-sareng kalabân mahallul qiyam. Ka'dinto malè ta' katondu, nyabâssaghi polana lulu-bilu ya jhâ' mahallul qiyam abdhina rabu. Kalabân tantang orèng èrasa hormat dâ' ka sadhâjâna, karna bâkto ampon cokop malem, dhâddhi langsung ka inti saos. Lagi? Sepakat? Napa langsung du'a bhâi? Oh, ya, Pak, mufakat. Langsung du'a, ora lah mulai langsung. Para rabu tan-tarètan sadhâjâ sè sami-sami molja, molaè ghellâ' kita bersama, ampon ngajhi dâ' ghuru kita bersama tentang pentingnya ilmu dalam kehidupan kaulâ ajunan sadhâjâ. Baik kaodi'ân kaulâ ajunan neng è alam dhunnya, langkong-langkong kaodi'ân kaulâ ajunan paghi' neng è alam akhèrat. Apa-napa ilmu ka'dinto kok dibesar-besarkan dalam kehidupan? Karena Madhurâ molaè ghellâ' ampon ngecek jernaan. Karena para rabu, pendidikan ka'dinto bukan semata-mata mèkkèr nasibbhâ na' poto. Pendidikan ka'dinto sè èpèkkèr panèka apa? Nomer sèttong, aghâma. Nomer duwâ', rèng seppo. Nomer tello', na' poto. Nomer empa', alam. Nèka sè èpèkkèr pendidikan. Dhâddhi, pengasuh è ka'dinto, pendiri è ka'dinto, para masyayikh sè ampon meletakkan pondasi neng è lembaga ka'dinto, tojjhuwân bânnè mèkkèr nasibbhâ keluarga pengasuh. Sè pertama sè èpèkkèr nasibbhâ aghâma. Neng Indonesia, nasibbhâ aghâma neng è Madhurâ, nasibbhâ aghâma neng è Pantong. Apa-napa sabâb? Karena tadâ' jaminan Islam panèka bhâkal tetap terus ada bâdâ neng Pantong. Karena sebuah keterangan è dâlem Al-Qur'an otabâ è dâlem hadis yang menyatakan dan menjamin bahwa rèng Pantongghâl sampè' kiamat kaghun dhâddhi rèng Islam. Sobu. Maaf, sobu. Artèna, mungkin mangkèn rèng Pantongghâl Islam kabbhi, tapè tidak menutup kemungkinan 30 taon, 50 taon sè bhâkal dâteng, komang rèng Pantongghâl panèka bânnè rèng Islam. Bânnè kèng ko'-nako'. Karena lakar tadâ' jaminan è dâlem Al-Qur'an. Kacakebbhângan ampon bânnya', para rabu. Kita lihat neng daerah Eropa, bâdâ negara nyamana Andalusia. Nèka awwalla mayoritas Muslim. Islam è ka'dissa panèka 600 taon jhâjhâ. Neng Indonesia nè ta' sampè' 600 taon. NU bhâi pon ghi' satu abad. Èngghi napa èngghi? Neng Andalusia nèka para rabu. Endi Andalusia? Nah, ke bârâ' pemolayan. Mereka kasmaran ya. Nèka sèttong negara sè mayoritas Muslim dan melahirkan ilmuwan-ilmuwan Muslim kelas dunia. Lahir ulama-ulama besar dari Andalusia nèka, termasuk sè ngarang kitab Alfiyah Ibni Malik, bisa terwudu onèng kabbhi. Kitab Alfiyah nèka sè ngarang nyamana Ibnu Malik Al-Andalusi, dari Andalusia. Masih banyak lagi ilmuwan-ilmuwan sè laèn. Tapè ka'dinto kemudian hari seiring berjalannya waktu, Andalusia berubah. Sè asalla orèng Islam aobâ dhâddhi orèng Kristen. Sampai bâdâ bangunan masjid yang sangat megah di Cordoba nèka berubah menjadi gereja. Samangkèn ampon aobâ nyamana la bânnè Andalusia polè, nyamana Spanyol. Mon Spanyol wah tao kabbhi. Coba pendukung Real Madrid. Mangkèn sudah tidak melahirkan ulama-ulama kelas dunia, mangkèn hanya melahirkan pemain-pemain sepak bola internasional, pembalap-pembalap internasional. Mon Eropa terlalu jauh, sè palèng semma' bi' Indonesia, Filipina. Filipina nè asalla padâ bân Madhurâ. Mayoritas Muslim, tapè mangkèn ampon aobâ dhâddhi naghârâ sè mayoritas non-Muslim. Orèng Islam è ka'dissa' ampon dhâddhi kaum minoritas, lari neng pulau-pulau kecil, tersingkirkan. Dan itu pun rencananya akan dibumihanguskan di Amerika polana ècap teroris. Nèka Filipina. Laèn negara-negara Timur Tengah yang bisa kita saksikan dengan mata kepala kita sendiri bagaimana Irak hancur, Syria sampai mangkèn berantakan, aperrang ta' ghellem ambu. Iki lho, iki. Indonesia dâ' mangkèn dhimèn. Indonesia ghi' bellum, tapè tandhâ ka arah ka'dinto ampon molaè bâdâ. Tandhâ ka arah ka'dinto ampon molaè bâdâ. Sè parlo dhâddhi bahan renungan dan pamikiran dâ' kaulâ ajunan sebagai orèng seppo dan pelaku-pelaku agama. Apa-napa Andalusia ma' bisa aobâ? Apa-napa Filipina ma' bisa aobâ? Sala sèttong pangamat madhâbu, karna è ka'dissa' sobung pondhuk-pondhuk pesantren, tadâ' madrasah sè istiqomah, tadâ' peringatan hari-hari besar Islam yang semarak digelar seperti di Indonesia, karna èanggep bid'ah. Kanjeng Nabi ta' toman ngajhâk pondhuk, Kanjeng Nabi ta' toman ngajhâk madrasah, Kanjeng Nabi ta' toman ngabâlâ imtihanan. Panèka bid'ah, bid'ah, bid'ah. Akhèrra umat jauh dari ulama. Ketika umat jauh dari ulama, begitu gampangnya orang-orang non-muslim menghancurkan keimanan umat Islam. Mèlana ta' kalèro ketika pengamat ka'dinto mengatakan, selama di Indonesia, selama è Madhurâ, selama è Pamekasan, selama è Pangtongghâl, masih berdiri tegak pondok pesantren dan madrasah, pengajian-pengajian umum masih semarak digelar, peringatan hari-hari besar Islam masih semarak digelar, insya Allah ila yaumil qiyamah Islam akan tetap berjaya di Indonesia. Amin, Allahumma. Terus nih. Dhâddhi, ka'dinto apa-napa para kiai nyellang abâdhi madrasah, nyellang abâdhi pondhuk, ka'dinto sè èpèkkèr bânnè bhârâng rèmè, sè èpèkkèr nasib Islam. Mangkèn kelompok-kelompok ka'dinto sudah merongrong masuk dari dalam. Ta' bisa nyerrang rang-terrangan, lèbât dari dalam. Nèka lagi. Mandhâr salamet. Lah, ka'dinto yang harus kita waspadai. Mèlana kita ka'dinto para rabu harus jangan terprovokasi oleh upaya-upaya propaganda orang-orang luar Islam yang berusaha memporak-porandakan nilai-nilai persatuan dan kesatuan umat Islam. Ketika mator masalah perjuangan, para rabu, perjuangan panèka padâna bân permainan sepak bola. Dâremma permainan sepak bola. Orèng amaèn sepak bola ka'dinto mon terro mennang, nomer sèttong kodhu pènter cara ngakhiri bola. Èngghi napa èngghi? Nomer dua kodhu kompak sakanca'an. Nomer, ta' cokop nè. Pènter, kompak sabhârengan, nèka bâdâ polè sè kodhu, sè ta' kala penting. Ponapa sè nomer pola, sakanca'an kompak, kèng ta' tao ka moso. Alèng-lèng dhâddhi salawat. Ghi, lho, eh. Iyâ, bhulâ dina ka' kamma mon ta' tao kalawan maèn. Nah, dalam konteks perjuangan para rabu, ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi, dalam konteks perjuangan kita sebagai umat Islam, ka'dinto bâdâ empat lawan main kita yang harus kita hadapi dan harus kita waspadai. Èkabâlâ? Lil mu'mini arba'atu aduwwa. Èkaandi' orèng mukmin panèka bâdâ empat moso. Empat panèka para rabu yang sering menggagalkan perjuangan Islam. Madrasah lobâr gara-gara sè empat panèka. Pondhuk lobâr gara-gara sè empat panèka. Mandhâr salamet. Amin. Pasèra? Nomer sèttong. Nomer sèttong. Mu'minun yahsuduhu. Oh. Nomer dua, wa munafiqun yabghuduhu. Nomer tello', wa kafirun yuqatiluhu. Nomer empat, wa syaitanun yudilluhu. Onèng. Mun ibu ongko ora ngartè. Kula ora bunga gitu, kula rasa terangagi, saya lagu ongko ada loro kok. Nomer sèttong, madrasah bisa lobâr, pondhuk bisa lobâr, pangajiân ta' dhâddhi. Nèka sè sèttong, pertama, sè ngancor, sè arosak, sè mabudhu. Nomer sèttong, mu'minun yahsuduhu, orèng mukmin sè hasud. Dhâddhi bânnè rèng kafir kabhâ. Rèng kafir sabâ' peringkat nomer tello'. Sètan èsabâ' nomer empa'. Anapa sètan èsabâ' nomer empa'? Polana sètan panèka para rabu èmaca'aghi ayat kursi, Bu. Kèng mon sè tello' panèka èsabâ' è adâ', anapa ma' sabâ' è adâ'? Karna sè tello' panèka ta' cokop mon ghun èmaca'aghi ayat kursi. Usaha nèntèngngaghi korsè. Nomer sèttong, mu'minun yahsuduhu. Dhâddhi sè asak-rosak pangajiân, asak-rosak pondhuk madrasah, panèka bânnè rèng kafir. Kaulâ yakin mon rèng kafir ta' kèra bângal maso' ka parkir. Èngghi, napa? Pangajiân gagal, kolom lobâr. Marghâna bâdâ orèng sèttong kènè'. Orèng mukmin sè hasud. Èkoca'a moso, teppa' ka tarètan, èkoca'a tarètan, nèk-nèk. Bân ta' lebur ka pondhuk, yâ. Bân ta' lebur ka madrasah, yâ. Bân ta' lebur ka mondhuk. Enjâ' kok bânnè kèng ta' lebur. Jhâ' kok ta' dhâddhi katowa, yâ, Pak. Nèka. Jhâ' engko' ta' dhâddhi katowa, engko' ta' rembhâk. Ngombi engko' na'-kana' la, lanang kabbhi la, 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 kabbhi. Nèka rèng kafir napa teppa' ka tarètan? Èkoca'a moso teppa' ka tarètan, èkoca'a tarètan. Ngen-ngen. Berrâ' ta' berrâ'? Nèka peringkat nomer sèttong. Hasud, dengki. Orèng dengki nèka para rabu, jhân bhâsa na'-kana' samangkèn, nèka èkoca' penyakit SMS. Napa? Sek-sek ketika melihat orang sukses. Susah melihat orang senang, nèka dengki. Ta' lebur mon bâdâ sakola'an maju. Ta' lebur mon bâdâ pangajiân maju. Mon pangajiân dhibi' ta' maju, walana, anu, jhâ' sakola dhisa, apa sakola dhisa, ustad, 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 maju, apa nèka? La, wah, ada kabur, aduh, apa nèka? Nèka hasud. Ha? Bâgina adukung. Gina mèngghi. Nèka wah amat taè. Lha, mon orèng lebur amat taè, abâu ta? Ya, ta' massa. Nèka lho, nèka. Ya, selamat. Oh, nomor dua. Nah, lekas nih. Nomor dua, pasèra? Lawan kita dalam perjuangan panèka, wa munafiqun yabghiduhu. Orèng munafik sè bâji'. Nèka. Nèko berdua gitu lah. Bahkan sè palèng serrèng nyakè'è kolbuna Kanjeng Nabi. Dhimèn sè serrèng la'-ngola'è perjuangan Kanjeng Nabi nèka bânnè orèng kafir kadâ'. Sè nyakè'è ka Kanjeng Nabi nèka orèng munafik. Karena orèng munafik panèka para rabu luar bân dâlem ta' padâ. Nèka orèng munafik, luar biru dâlem mèra. Ngghi, ngghi. Bahaya, bahaya. Nèka padâ bân bellu' ècangkrep toli. Onèng bellu' ècangkrep toli. Bellu' nèka ta' osa ècangkrep toli, la karena lècèn. Nèka pastè ècangkrep toli. Arapa ma' lècèn orèng nèka para rabu? Karena nèka mon è adâ'na kita, nèka ghunggul. Bâdâ kèyaè, pondhuk anu, nèka bâdâ, anu, nèka madrasah, bâdâ. Oh, siap, siap. Bisa, nèka, nèka, sokra. Mon è adâ'na dia, keluar dari dalam, ampun, yang baru pada, kalau ada, apa boleh makai, mak, perlu perempuan. Nèka, wah. Aop. Tak sesuai kalabân apa yang dibicarakan, yang di dalam hatinya ini berbeda. Bahkan neng zaman Kanjeng Nabi panèka bâdâ gembongan orèng munafik, pengurus besar PB. Al-Imamul Munafiqun, nyamana Abdullah. Nyamana Abdullah. Abdullah bin Ubay bin Salul. Nèka pengurus besar orèng-orèng munafik. Naudzubillah, mandhâr salamet. Mandhâr èjhâuwaghi. Nèka para rabu ngadhebbhi orèng aghâma nèka luar. Karena luar bân dâlemma apa? Jhâ' na'-kana' mangkèn neng Facebook karo bâdâ status. Masè ghuring jhuko' otek. Ghâbây apa mowana glowing mon atèna buta? Wah. Tuan, tapi kaki kesebelasan. Aduh, aku bahagia panèka. Mandhâr salamet. Tello'. Sè nomer tello' nèka buru orèng kafir. Nah, nèka para rabu. Orèng kafir, mon ka Madhurâ panèka, nah, nèka ghi' nyorot nyandher tarètan. Nèka. Tapè Madhurâ, kita jangan lengah. Madhurâ ini jadi target. Karena Madhurâ nèka Madhurâ negara untuk menghancurkan umat Islam neng Indonesia nèka, nèka bâdâ mitos, entah ini benar atau tidak, yang ibu pikir-pikir, kalau bâdâ bener. Ada apa? Untuk menghancurkan Islam di Indonesia, nèka kodhu bisa menghancur umat Islam tanah Jhâbâ. Mon tanah Jhâbâ hancor, dari Sabang sampai Merauke bakal hancor. Kuncina Jhâbâ, Madhurâ. Madhurâ nèka Madhurâ nèka. Bi' ghulâ kèr-pèkkèr, napa Madhurâ sè dhâddhi kuncina Indonesia? Ternyata rèng Madhurâ panèka para rabu, la kala orèng sè makam akennengngan bâdâ. Mulai sampai Merauke, setiap kota pasti ada orang Madura. Bân rèng Madhurâ panèka para rabu termasuk suku sè gendheng. Angko. Cengkal. Mon bânnè rèng Madhurâ, dhu pas bângana ajhuwâl bensin è adâ'na pom bensin. Èngghi napa èngghi? Jhâ' la padâ lobâng lèbunna bensin èjhuwâl neng è adâ'na èdâr, kalabân arghâ lebbi mahal bân sè è dâlem. Mon ta' kèng rèng nèka. Nèka rèng Madhurâ. Masya Allah. Dhâddhi, lo, orèng panèka mon odi' neng Madhurâ. Siapapun orangnya, dhâddhi kèyaè, ta' cokop ghun andi' èlmo, ta' cokop ghun alim. Kodhu bhidhâ. Kodhu kan? Anapa? Rèng Madhurâ kan? Malaysia nèka asal. bânnya' rèng Madhurâ entar ka Malaysia, polis Malaysia nèka ros-loros ding-ding-ding. Ècapo' rèng Madhurâ ka Malaysia, pas rèng Madhurâ aghâbây KTP dhibi', aghâbây paspor dhibi'. Bâlâ tanya'aghi ka bâgiân sè lebur ka Malaysia. Nah, berarti bâdâ pelaku lagi. Oke, rèng bâdâ nelayan Madhurâ nè, tara rabu. Nyarè jhuko', talèmpas dâpa' ka perairan Malaysia. Ètangkep bi' polis Malaysia. "Bapak ini melanggar, Tuan melanggar batas-batas negara. Tuan telah mencuri ikan negara kami, maka Tuan akan kami tangkap." "Oh, Abbo, saya ke sini bukan mau mencuri ikan Malaysia. Saya ke sini ngejar ikan Madura, lari ke sini." Mon la kadhung dhâddhi kayakinan ancep nang è dhâlem atè. Nèka rèng Madhurâ. Tèng-tèng monggo. Bâdâ carètana rèng Madhurâ mangkat haji. Ghellâ' ka mangkat kabbhi haji lagi. Moga-moga sadhâjâ jamaah haji Pamekasan, Kampar, Madhurâ, bi' Allah Ta'ala parèng samporna ibadah haji. Selamat abâli polè dâ' ka Madhurâ. Nyambi haji makbul tor mabrur. Amin. Mon bârâ' Madhurâ mangkat haji, dâpa' ka bandara, dâpa' bâk ngadâ', langsung nyelodor ka atas pesawat. Polana bân dâpa' ngadâ', dâpa' nyelodor nang è korsè dâ' adâ'. Dâpa' ngocong nomor korsèna. Nèka orèng Madhurâ. Nèka orèng Madhurâ. Iyâ, entar bi' pramugari, "Mohon maaf, Bapak, kursi Bapak bukan di sini, kursi Bapak di belakang." Ku ta' nyambi. Betartep. Mending tartep sampèyan. Sè ngadâ', Pak. Kok dâteng ngadâ'? Dhâddhi kok dâteng, ya? Ah, tolè ka pramugari. Kakè sapa? Saya ini pramugari, Pak. Apa pramugari? Pokoknya tak teman midi. Ya, kalau di kendaraan umum di darat itu kernet, Pak. Wah, cak pun kernet. Wah, nggak tahu. Gimana nih? Pramugari, ngantar ka pilot. Pilot, minta tolong. Pak, ini tuh ada penumpang, bukan kursinya didudukin, sudah dikasih tahu dia pun tanda. Coba, Gareng. Orang Madura nih, saya ndak sanggup sudah nyang pramugari. Pilot keluar dari anu, entar. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Mohon maaf, Bapak." "Oh, kenapa, Pak?" "Ini bukan kursi Bapak, kursi Bapak di belakang. Ini ya punyanya orang lain. Maaf, Pak." Bengkok kan ngoca', tartep kok. Takut aku dia. Takut aku. Tak ngerti kata. Kakè sapa? Saya ini pilot, Pak. Pilotnya apa? Ya, kalau di kendaraan di darat itu sopir, Bos, jagung sopir. Engko' rè mangkat haji. La ta' apa-apa sè pilot. Kaèngan, awal rèng Madhurâ. Rèng Madhurâ rè kok takona ka kèyaè. Coma neng rombongan nèko bâdâ kèyaè. Pak, sè pilot entar ka kèyaè. "Assalamualaikum, mohon maaf, Pak." "Ya, ada apa, Pak?" "Ini ada masyarakatnya jenengan ini. Bukan kursinya, Pak, ini. Mulai tadi disuruh pindah, tak mau. Ini bukan kursinya, Pak. Saya ingat kalau masyarakat Madura itu takutnya itu sama kiai. Mohon maaf, Kiai, mohon minta bantuan saya ini, Kiai." Oh, beres, kan, Kiai. Kiai Madura. Kiai Madura. Ya, amat oleh hadis kalau kiai Madura menjaga nikah. Nah, kiai ngaki kan. Kiai Madura kecap angkat. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Aduh, nanya. Pak RT. Wah, bagus. Èngghi, Pak. Sampèyan ongghâ hajji, Pak. Èngghi, Kèyaè, abdhina mangkat hajji. Alhamdulillah, Kèyaè, parèng tekka mangkèn panèka abdhina, Kèyaè, panèka rato-ratona kabbhi apa abdhina hajji. Ongghuwân sampèyan hajji. Èngghi, Kèyaè, ongghuwân. Wah, sampèyan mon hajji, ya, jhâ' toju' kanja. Nèka korsè è adâ', nèka jurusan Jakarta. Mon sampèyan hajji, ya, karo nèng budi, apa langsung gula, ya, Pak. Sapanèka, Kèyaè. Maka aku tuh mulai gendang, aku tuh nggak kayak kalah, atau pangin tinggal kamu, kita kalah. Tako' ta' adâ' apa, Pak? Cuma saya ada jurusan Jakarta, kemudian. Iyâ, Madhurâ, tarètan. Iyâ, mana gak kira tadi hati. Entah Qatar, tek ya, tek, entah lewo. Jadi, Kèyaè Madhurâ nèka para rabu, mangkana kok èkatako'è. Kèyaè Madhurâ nèka mon toron ka Jhâbâ, orèng Jhâbâ nèka tako'. Kèyaè, Kèyaè Madhurâ, kèna Kèyaè Madhurâ. Kèyaè Madhurâ mon kalaèn, mon pahacarok. Apa itu? Mon nèka Kèyaè Madhurâ nèka wibawanya nèka luar biasa. Taon nèka oleh barokah ta' apa jubu duwè Madhurâ. Èngghi napa èngghi? Sampè' bâdâ orèng Jakarta nèka ya penasaran. Kenapa ya Kiai-kiai Madura itu kok wibawanya luar biasa? Saya kok penasaran, turun dari Jakarta ke Madura. Entar akabis ka dâlem kiai. Kebetulan maso' ra'-para' dhuhur, kiai asaharen. Ta' terranggi bi' kiai, pon terranggi bi' kabulâ. Kabulâ nèka lho noro' gawat. Bi' kiai, kabulâ nèka gawat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapak Kiai ada? Polana tamoy aku sepatu, panèka nganggo bhâsa Indonesia. Sè kabulâ nèka makè ta' toman sakola. Engko bulâ nèka lakona dâri dâpor ka patamoyan, èngghi. Ka pasar. Ta' tao. Ah, magawat iyâ polana bâdâ tamoy bhâsa Indonesia. Bapak Kiai ada? Oh iya ada, tapi masih istirahat di dalam laut, ya, Bu. Ngejit dari Jakarta, Bu. Ta' sakti ada rem Kiai Madu. Jadi istirahat di dalam laut, ya, Bu. Saya maksud kabulâ dalam laut. Oh, ya Allah. Jadi sokor, gitu, bisa. Ini kita dâri rèng Madhurâ, thank you. Jangan malu, kan, karena kita ini kan termasuk suku yang paling wibawa di Indonesia, kan. Allah yang makan mau berdoa ke rèng Madhurâ. Ngomong, ya, kamu bisa ada rèng Madhurâ. Motor boy, jadi sesar loh, Pak. Di Jakarta. Jadi salah satu Tanah Abang. Kalimantan, ya Allah, gara-gara kasus sampit, ta' ngarep rèng Madhurâ. Èngghi. Malaysia, training kamu jaga kelebunan. Dulu bânnè rèng Madhurâ jâ' Arab Saudi mau bâdâ rèng Madhurâ. Rèng Arab ya jadi aremo. Oh, kan abâ' orèng Madhurâ, ngomong Indosiar. Ketika Irwan nèka muncul, prèi ta' empa' Indosiar, nèka orèng Madhurâ. Ketika orèng Madhurâ muncul, seppè Indosiar. Luar biasa. Alhamdulillah. Dan tidak sakonè' tokoh-tokoh Madhurâ nèka dhâddhi tokoh nasional. Jadi, lho, iki. Nèka barokah tanah Madhurâ. Moga-moga kita semua ka'dinto dhâddhiyâghi orèng-orèng sè ontong dhunnya. Lah, Madhurâ nèka para rabu. Èghâbây target dhâddhi orèng-orèng kafir. Karena orèng kafir itu dia tidak pernah tinggal diam. Mereka meres otak nyari cara. Dâ' orèng Islam nèka sè keluar dari Islam dengan segala macam cara. 24 jam orèng kafir nèka meres otak nyari cara. Sementara kita sebagai umat Islam, sarè samalem gak pernah meres otak nyari cara dâ' orèng kafir sè maso' Islam. Ding rèng kafir abhunten nyarè cara dâ' rèng kantong ghellâ' sè kalowar dâri Islam. Ding rèng kantong ghellâ' ta' pernah nyarè cara dâ' rèng kafir sè maso' Islam. Bârâ, bâ' pernah mèkkèr panjhennengngan? Bâ', bâ', bâ'. Bumbur polè. Palèng sè èpèkkèr mon bâgiân moseppon lagu kreditan, lu malem arisan. Mon bâgiân sè modâna mèkkèr apa sè èkabelli MS Glow, DRW, skincare. Pernah berpikir bagaimana nyari cara, nyari siasat dari mereka pada masa Islam? Kan tidak. Sampè' orèng Madhurâ nèka para rabu, bi' orèng kafir, èpadhâddhi bân ketthang è attas kajuwân. Nèka orèng Madhurâ. Mereka mon rang-terrangan maso' ka kampong Tegal tidak akan pernah berani. Karena orèng Madhurâ nèka terkenal padâ bân ketthang è attas kajuwân. Mon èserrang secara rang-terrangan, orèng Madhurâ ta' bisa. Karena tingkat fanatisme orèng Madhurâ ka aghâma bân ka ulama masih sangat kuat. Pamernerren rèng Madhurâ, pabangsaten rèng Madhurâ, mon urusan aghâma, urusan ulama, sè ro-kèro. Èngghi napa èngghi? Nèka ètemmo bi' rèng kafir, jhâ' bâbâtek rèng Madhurâ ghâ' panèka. Dâ' napa ketthang è attas kajuwân? Mon èghunjhâk rang-terrangan, jhâ' sekken nyangkep. Karena ètemmo mon èghunjhâk rang-terrangan jhâ' nyangkep, maka ketthang sè è attas kajuwân nèka bi' orèng kafir bânnè èghunjhâk, tarètan, èkeppaè. Èberri' angèn seppoy-seppoy. Èberri' angèn ser-kelesseran. Ècapo' angèn ser-kelesseran ngèddhâ. Bilâ ngèddhâ ta' osa ghunjhâk, ghâgghâr dhibi' pagghubâ. Orèng kampong Tegal, pas langsung èajhâk kafir. Kaulâ ghi' bânnè tarowan, tarètan. Makè lebbur, lekak-lekak ta' sakalè mellep. Entar, no. Apa, Jo? Sampèyan terro mobil napa, no? Torè mèlè ka dealer, kami sè katorè, bârâmpa bhâi, no? Èberri'na, no. Besar itu, kalau sampèyan keluar dari Islam, mon ta' la ngoca' sè bhender, "Adhu, Jong, saporana, Jong. Mon porana kok abit tetap masjid, Jong." Mon polana abit ta' kabis ka kiyaè, kok abit ta' pernah nyeddhing aèng wudhu, cè' neng sisi tunggu jhâ' li-ghuli, kok molaè kalambhina kakè. Èngghi, to? Jhâ' la pola nyang tinggal. Allahumma shalli ala Muhammad. Karena ètemmo jhâ' bâbâtek orèng Madhurâ ghâ' panèka, tarètan, maka bi' rèng kafir èberri' angèn ser-kelesseran. Adâ' apa? Èkèrèmè listrik, èkèrèmè televisi, èkèrèmè VCD, èkèrèmè HP, èkèrèmè internet, laèn narkobana. Longo' lambâ', ghi' tadâ' TV bân tongghâl. Mungkin kaseppon, marè maghrib, nyebbhu' tasbih, mon ta' tadâ' isya, ta' toron ka langghâr. Nabi-nabi ècapo' bâdâ TV, ya Allah, marè maghrib bânnè nyebbhu' tasbih, rebbhu'ân remot sokong kaya. Ngèddhâ ta' ngèddhâ? Terlena ta' terlena? Lambâ' mon ghi' tadâ' TV, tadâ' listrik maso', na'-kana' dâ' modâ tanya'aghi, na pernah nginep neng masjid, na pernah nginep neng musholla. Tapè sampon listrik maso' bisa, TV maso' kampong, panèka mangkèn kita lihat masjid-masjid kita. Apakah masih ada pemuda-pemuda Islam sè nginep di masjid? Jemmet, ya. Secara tak langsung kita dijauhkan dari simbol-simbol keagamaan kita. Anak sudah terlalu banyak hiburan di rumah kita. Kènto fakta. Bânnè carèta panèka. Èngghi, èngghi. Lakar la bânnya' manfaatta perkembangan ilmu pengetahuan dan teknologi ka'dinto, kita tidak boleh munafik. Ka'dinto bânnya' manfaatta, tapè jhughân bânnya' modarat. Lambâ' mon ghi' tadâ' HP. Kaseppon nèka bânnè kèng ta' bener, bânnya' lambâ'